Sambal songni secretary ong·e da·o jako ong·e kam ka·enga. Chingni ia songko nirokani somoi skangni somoiode ia dispensary-ko galchipgipa biap ong·achim. Aro darangba ianona samrangko ra·na gita aro darangba ianona re·bagiparang dongjachim. Indiba jensalo Sir Patni MLA ong·anichi aro Chief Minister salni ka·sachi ia sub center-ko gital dakatna bia kam ka·ai, referring ka·ai aro chowkidarkoba appoint ka·ai aro nurse-koba appoint ka·ai ua da·o ia sub center-koba gital dakataha. Indake ia area-oba tower-rang dongja, net-rangko man·jachim. Indiba da·ode Chief Minister salni ka·sachi ia area gimikko tower-rangko man·e jakgitel ong·e net-rangko free ong·e phone-rangko ka·na gita man·aha. Uandake rama jal·angrangba bilongen namgijagipa obosta ong·a. Ianoni re·angna a·bachengode 2 hours nanga re·angna, indiba da·ode half ghantarango sokna gita man·engaha. Iarangba sir-ni ka·saani giminsa ong·a ine anga agana sika, iakosan agana, mitela.